Sat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu akyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni October shata 14 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 60 ta rum 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 37 kaw na 41 hta na rai nga ai. Shat garai n sha yang, htung tara masat da ai hte maren, shi lagaw lata n kashin ai hpe, dai Hparishe wa mu yang, mau wu ai. Madu gaw dai wa hpe, nanhte Hparishe ni gaw, gawm hte ban ni hpe shinggan maga de jasan shapra timung, nanhte a kraw kata gaw kashun kashe ai, n hkru n shawp ai, hpring chyat nga malit dai. Masha angawk ni e, shinggan maga satsawm galaw ai wa gaw, kata maga e mung satsawm galaw ai n rai ni? Rai timung, kata e rawng ai arai hpe shawang alu jaw mu. Shaloi, yu mu, nanhte a matu arai shagu san seng na rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Hparishe ni hte laika ka ai sara ni mara lu ma ai lam, Yesu tsun ai lam na lu ga ai. Masha langai mi hta, masha ni mu ya lu ai shinggan lam hte, tinang a hkum hte Karai Kasang Wenyi lam madun ya ai, wat jang ni chyu sha chye ya lu ai, kata lam ngu ai nga ai re. Ndai lahkawng yan gaw ahkyak nga ai. Shinggan lam kaw na sa wa ai masha langai mi a kanawn mazum lam, galaw tsun shaga ai sat lawat ni gaw, masha ni a kraw kata hpe hkra machyi ya lu ai zawn, myen ga malai nga ai hte maren, myit hpe ahtu hkra yang, hkumhkrang hpe mung hkra machyi ayai mat kau ya lu ai nga ai. Masha a myit kraw kata lam gaw, masha hkumhkrang a shinggan lam hpe mung dingbai dingna jaw ya nga ai hpe tsun shadum ai lam re. Dai re majaw, shinggyim masha a hkumhkrang hta shinggan ntsa lam sha n rai, myit masin kata lam de mung, san seng tsawm htap nga sa chye hkra, tut e sadi ra ga ai. Ya dai ni Hparishe ni gaw, hkumhkrang jasan jaseng na chyu sha, madung da galaw sa chye ma ai, rai tim, ra ahkyak ai gaw, myit masin kraw kata, dingman dinghpring ai, tsawra matsan dum chye ai, myit kraw san seng ai lam ni hpe ahkyak n chye da ai ni law nga ga ai. Dai majaw, Madu Karai gaw ntsa lam hkumhkrang hpe sha hpan da ya ai n rai, ngu nna Hparishe ni hpe madi madun tsun da nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, nawku hpung a labau lam hpe tsun ginlen na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta gam kran ya ai, Kru Sem wa buga hte Catholic sasana du shang wa ai labau lam kaw na naw ngam nga ai, Hpakan Jau Ginwang hta e KMY hpung komiti hpan law law hpe hpaw ninghtan da ai lam ni hpe bai na la lu na ga ai. Shawng nnan e Jau Ginwang KMY komiti hpung ni hpe hpaw nhtan ai hta, Sara Anthony Lasang Brang Shawng, Sara Patrick Ndau La Ja, Shadang Peter Nnen Mung Lawt Naw, Sara Yawhan Au Hkye Brang Ja, Sara Num Maria Pawm Jatawng, Salang Pawlu Katang Awng Tu, Salang Yawhan Shadan Zau Seng, dai ni hpe KMY Komiti Hpung hku na, 2009 ning, Jun shata 5 ya shani kawn hpaw nhtan da ai lam hpe chye lu ai. Jau Ginwang Ma Yesu Hpung Woi Awn Komiti hpe e lai wa sai, 2007 ning kaw nna, 2012 ning, May shata 12 ya du hkra woi awn lai wa sai. Sara ni gaw, Sara Anthony Lasang Brang Shawng, Mama Nhkum Hkawn Lung, Salang Yawhan Nhtap Hku Wun Tu, ndai ni gaw 2012 ning, May shata 12 ya shani kaw nna 2016 ning du hkra woi awn lai wa sai. Dai a hpang e Sara Num Christina Tingba Kaira, Sara Patrick Nhpum Naw Ja, Sara Paul Nbu Hkaring ni gaw 2016 ning kaw nna matut manoi woi awn wa ai ni hta na, Sara Robert Nhtap Hku Zau Doi Awng, Wenyi Hpa-awn, Sara Num Elizabeth Maureen Bawk Ja, Wenyi Hpa-awn, Sara Num Kai Ja Ningbaw ni hku na matut manoi woi awn sa wa ai komiti malawm ni rai nga ai. Matut na Jau Ginwang Nawku Hpung a htinghput htingra lamu ga ni hpe makawp maga komiti hpung ni hta shang lawm ai ni gaw, Salang Maran Jala, Salang Salaw Tum Ai n nga mat sai, Salang Ndup Zau Ing, Sara Sunhpawng Sunwa Naw n nga mat sai ni hte e malawm, salang ni marai matsat hte hpaw nhtan da sai rai nga ai. Chyum mungga sasana magam komiti hpung ni hpe hpaw nhtan da ai hta, ningbaw, Sara Paul Nhpawt Tang Gun, Salang Hkinjawng Lawt Naw, ningtau ningbaw, Jan Lazum Lu Bu amu madu, Salang Maji Tu Awng, ningtau amu madu, Jan Lagang Htu Bu, kunhting, ndai komiti ni hpe 2014 ning, July shata 26 ya shani hpaw hpang wa sai lam hpe labau hta mu lu nga ga ai. Bai Jau Ginwang Nanghpam Pat Jasan komiti hpung ni hpe hpaw nhtan da ai hta, Sara Kaba Naw La ningbaw, Salang Lahtaw Gam Awng Sikmu ningtau ningbaw, Salang Um Brang Awng amu madu, Salang Maji Tu Awng ningtau amu madu, Jan Lazum Lu Bu kunhting, Shadang Lagyi Htoi Awng jahpan chyum, shi Nta Matut Ja Ing jahpan chyum, Sara Nhpum Naw Ja jahpan jep, Sara Nkawng Tu Sau jahpan jep, Sara Bala Tang Seng jahpan jep, ndai komiti ni hpe hpaw nhtan da rai nga ai. Matut nna daw 10 hta Hpakan Jau Ginwang kata kaw tara hkaw sara magam gun hpai wa sai, 25 ning hpring Jubli hkam la sai chyeju madu sara ni gaw, nambat 1 Sara Kaba Kevin Hkalumban Male Awng, Hpakan, 1990 ning April shata, 2 Sara Kaba Paul Kadang Lahkawng, Ginsi, 2021 ning, Sara Kaba Kalumban Nja Naw Di, Lawng Hkang, 1999 ning March shata, Sara Kaba Patrick Hpawkan Zaura, Lawng Hkang, 2008 ning December 22 ya shani, Sara Kaba John Nta Matut Naw Tawng, Mawan Kaba, 2003 ning December shata, Sara Kaba Marku Tingba Laraw, Yuma, 2007 ning April shata, Sara Kaba Petru Mashaw Zau Awng, Mashi Kahtawng, 2006 ning April shata, Sara Kaba Mahte Nhkum Tu Awng, Sikmu, 2007 ning April shata, Sara Kaba Htawma Tingba Tu Raw, Mamaw Layang, 2006 ning December shata, Sara Kaba Paul Kumboi Zau Awng, Nam Spring, 2007 ning April shata, Sara Kaba Npawp Gun Ja, 2003 ning, Sara Kaba Petru Tu Ring Zau Awng, Nam Hpyit, 2014 March shata, Sara Kaba Petru Lama Naw Hkan, Sut Ring, 2005 ning October shata, Sara Kaba Paul Nhpawt Tang Gun, Mawan, 2013 ning December shata, Sara Kaba Joseph Labang Brang Awng, Seng Tawng, 2013 ning December shata, Sara Kaba Kalumban Kaji Htu La Awng, Hpa Pyin, 2014 ning February shata, Sara Kaba Michael Bala Gam Awng, Hpakan, 2015 ning January shata, Salang Bernard Bala Naw Mai, Mungbawng Gam Gun Jubilee, Hpakan, 2007 ning December shata, Sara Kaba Yawsep Kumboi Zau Hkun, Seng Ra Nnan, 2006 ning December shata, Sara Petru Laba Naw La, Mawan kaba 2015 ning December shata, Sara Patrick Ndau La Ja, Lawng Hkang, 2016 ning January shata, Sara Anthony Ladang Naw Awng, Sharaw Hka, 2017 ning April shata, rai sara ni marai 22 tup gaw, Karai Kasang a magam gun ai Jubli poi hpe hkam la lu sai sara ni rai nga ai hpe labau laika hta masat matsing da ai lam hpe shana ya let, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai tsun ginlen ya na nngai, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Tsawbung Jau ginwang Bang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, ya ten hta anhte nkau mi hpe shadum dat mayu ai. Tinang amyu sha ga shaga na pyi kaya nga ai ni mung naw nga ai. Dai gaw hpa majaw kun, masha amyu ni a lailen lang mat sai kun, tinang gaw wunpawng re pyi malap mat sai kun, myit yu hpa re. Dai majaw, gara kaw du nga timung, tinang a amyu sha hte hkrum yang gaw, tinang a amyu sha ga hpe shaga na n kaya ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau ginwang San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw, Panghkak Jau aseng, Loi Je Seng Ja IDP camp kaw shanu nga ai Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. RVM magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, ya prat na, Sangshi, Daksu jawng ma nkau ni, nta de kanu kawa ni, gumhpraw lu n lu gaw n chye, jawng de gumhpraw ra ai nga nna, htet la rai kaja wa, jawng de bang ra ai kun nga, kanu kawa ni gaw yak yak hkak hkak rai timung, jaw dat gumhpraw ni hpe manaw manang ni hte pyaw poi galaw, tsa bya lu ai lam ni hpe mung mu mada lu ai. Lusha poi hpe n shakut ga, tinang yaw shada ai pandung du na matu gaw, myit lawm hkum lawm hte shakut ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan RVM magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Tsawra hkungga ai, lai ntsa kaw gat dut sha ai manaw manang nkau mi hpe kachyi mi tsun shadum dat mayu nngai. Gat dut sha ai lam hta, tinang a gat rai lu dut daw sha nga nna, masai marai nga nna, masat shabat nga dut sha ai hpe mu mada lu ai. Hkum dut sha mu, n ngu ai, dut sha ga, si mani ai hku nna dut sha yang, kadai mung tinang htap tuk manu na re ngu ai hpe mu mada let e, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang Jau ginwang, Law Jawng Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Wunpawng ninghtoi, Wa Pa Na uhpung ni kaw nna anhte hpyen yen kata ma lahkawng ning npu hte ma hkum kanu ni hpe i ningmu jahpaw hpaji jaw ai hte ma kaji ni hpe mu mai ai lusha shadu jaw chye na lam tatut woi galaw sharin ya sai majaw, grai chyeju dum ai. Alu madu ni hte Wa Pa Na magam gun sara, sara num ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Nding Sut Ing mahkawn da ai, myit masin hpraw nsam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing jau aseng hka pra shara ninghtawn, Lailaw kaw nga lai wa nna, ya lana zup ja San Luka shara ninghtawn, IDP camp kaw shanu nga ai, Rosa Nbrang Yinhtang kaw nna, lai wa sai 2022 ning hta n nga mat sai, anhte Lailaw buga na, tara hkaw shara magam gun, woi awn lai wa sai, Tsadim shara kaba Nhtin Yaw a wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai, Nidim shara jan hte nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlim pa jau aseng, Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng, lana shara ninghtawn, Bumsit pa hpyen yen camp kaw shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun likham Awt Jau hte Mama, sara sarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai a yingngam magam bungli hta, prat tup ap nawng lu mu ga matu hte, anhte a nawku hpung, grau grau rawt jat galu kaba law htam wa u ga, shiga madat ni yawng mung, myit ngwi simsa let madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau aseng San Luka shara ninghtawn Bumsit pa mare kaw shanu nga ai, Cecilia Tashi Reji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, WeChat hta hkrum tsup lu ai manang ni langai hpra a ntsa, myit mang yaw shata ai lam yawng awng dang lu mu ga, ngai du nga ai shara kaw na kyu hpyi ya dat ai hte, tsawra ai WeChat RVA madat group, RVA laika ka group, Bumsit manang kaja group, Kamung lingya group hte group shagu kaw na hkuhkau ai manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, wunli lu mu ga, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zabung jau ginwang, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawkpa kaw nna, ya ten hta tsinyam amyu myu a majaw, myit kaji karen hkrum nna, myit kraw kata hta n chye tsun hkra, hkam sha nga ai myu sha ni yawng hpe, Karai Kasang Wa shalan shabran ai chyeju jaw ya nna, myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, n-gun jaw kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, myit masin hpraw nsam ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 07- 405 155 477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.